sellepärast, et mis teid toob siia ühistreeningule? Ühistreening Pärn on sile maa ja siin oleks vaja natukene siit mäest alla laskumist õppida. Viimati saab pidurdamise ka selgeks, kuigi võistlusel pole vaja pidurdada, vaid ikka edasi sõita, eks ole? Kui te mäest alla sõidate, siis ärge hoidke jalgu niimoodi põljaks koos. Siis on või ka niimoodi, et teil vaad jälgite, et teil uisud on niimoodi sisekandi peal. Siis nagu jalgrattalgi. Ja tegelikult kui uisk on sisekandi peal, siis ta juba vaikselt tahaks üks uis sinna poole pöörata teid sinna poole. Väsinud esialgu. Ja kas ja kaks tundi peate vastu? No vast poolteist. Ja mida siis täna kõige rohkem harjutada tahate? Laskumist. Tuli lihtsalt proovima, et rada ja ma olen nagu varem käinud uisutamas ja et konkreetselt nagu küsimus ei olegi. Lihtsalt üldistada meeleolulu. Aga kuidas laskumine välja tuli? Hästi. Kõige kõrgemalt? Ikka. Ja kas rulluisu maratonile ka oled minemas? Ikka. Pikale tantsile? Praegu kõige lõvemale, sest ma olen kodus rohkem lastega tegelenud, kui rulluisutada saanud, aga järgmine aasta ikka suuremale ka. Möödunud aastal ma käisin poolikul, sel aastal kavatsen pikka sõita. Väga rahul on just see on positiivne, et inimesed tulid kohale, et see on nagu kõige suuremat rahulolu pakku ja oleme teinud siin juba 3-4 ringi ja juba teise ringi peal enamus läks päris mäe tippu, et tulid sealt julgelt alla. Kukkumist veel näinud ei ole ja loodame, et ei tule ka. Nii et on märgata suurt arengut. Absoluutselt, sest kui kõik areneksid nii kiiresti nagu tänased õpilased siin, siis mis viga? Nii et võib vist julgelt öelda, et kõik, kes täna on siin rajal, võib lubada ka järgmise nädalasele rulluisu maratonile. Ma arvan, et täiesti luba on antud korraldajate poolt, et tulge aga ja need, kes veel ei ole otsustanud ka, tulge.